Le petit coq noir. C'était un petit coq noir aux plumes lustrées et aux jabots luisants. Il portait sa crête avec arrogance et possédait la voix la plus stridente des coqs alentour. Il appartenait à une très pauvre femme et ils vivaient tous deux, tout seuls, tout au bout du village, dans une vieille masure. Toute la journée, le petit coq grattait la terre ou le fumier entassé devant la maison et piquait du bec les vers, les grains, les miettes. De temps en temps, il allait faire un tour dans le carré de choux ou bien il picorait une tomate mûre. Un matin, qu'il grattait ainsi, il déterra une pièce d'or qui se mit aussitôt à luire au soleil. Juste à ce moment passait le sultan. Apercevant l'écu d'or, il cria « Hé, petit coq, donne-moi ta pièce d'or !» Pour ça, non! Je la donnerai à ma maîtresse qui en a plus besoin que toi. Mais le sultan, sans se soucier des cris du coq, s'empara de la pièce et, rentré dans son palais, la porta dans la chambre au trésor. Le petit coq, en colère, l'avait suivi. Il se percha sur les grilles du palais et s'égosilla. « Sultan Ventru, Sultan Pansu, rends-moi mon bel écu !» Tant et si bien qu'à la fin, le sultan appela la sentinelle qui gardait la porte du palais. « Va, prends cet insupportable oiseau et jette-le dans le puits, ça le fera taire. » La sentinelle prit le petit coq et le jeta dans le puits. Mais le petit coq se mit à marmotter. « Pompe, pompe, mon petit jabot, pompe, pompe toute l'eau. » Et le jabot pompa toute l'eau du puits. Le petit coq alla se percher alors sur la fenêtre du sultan et s'égosilla de nouveau. « Sultan Ventru, Sultan Pansu, rends-moi mon bel écu !» Le sultan appela le jardinier. « Va, empare-toi de cet insolent petit coq et jette-le dans le four brûlant. Cette fois, il se taira. » Le jardinier s'empara du petit coq et le jeta dans le four brûlant. Mais le petit coq se mit à marmotter. « Crache, crache, mon beau jabot, crache, crache, vite toute l'eau. » Et le jabot cracha toute l'eau du puits et éteignit le four. Le petit coq alla se percher alors sur la fenêtre du sultan et s'égosilla de nouveau. « Sultan Ventru, Sultan Pansu, rends-moi mon bel écu. » Le sultan furieux appela son fidèle vizir. « Rattrape ce coq du diable et mets-le dans une des ruches, que les abeilles le piquent jusqu'à ce qu'il se taise. Je ne veux plus l'entendre. » Le fidèle vizir se saisit du malheureux petit coq et le mit dans une ruche. Mais le petit coq se mit à marmotter. « Petit jabot sans pareil, avale les abeilles, avale les abeilles. » Et le jabot aspira toutes les abeilles. Après quoi, le petit coq retourna dans la chambre du sultan et, se perchant sur son épaule, lui cria dans l'oreille. « Sultan Ventru, Sultan Pansu, me rendras-tu mon bel écu ?» Le sultan, hors de lui, se mit à crier. « Eh bien, je t'étoufferai moi-même, satané petit coq, puisque personne n'est capable de venir à bout de toi. » Saisissant le petit coq, il le mit sous son cafetan et voulut s'asseoir dessus. Mais le petit coq se mit à marmotter. « Petit jabot sans pareil, lâche les abeilles, lâche les abeilles. » Et voilà toutes les abeilles qui sortent du jabot et se mettent à bourdonner, bourdonner sous le cafetan et piquent le gros derrière du sultan. Le sultan bondit sur ses pieds. Oh, oh, que le diable emporte cet infernal petit coq. Ouvrez-lui la chambre au trésor, qu'il reprenne son écu d'or, qu'il emporte tout ce qu'il voudra, mais que je n'entende plus jamais parler de lui. Le petit coq entra dans la chambre au trésor. Devant lui bâillaient 3 coffres pleins d'or et d'argent. Il reprit d'abord son écu d'or, puis vite il marmotta. « Petit jabot brillant, emplis-toi d'or et d'argent, emplis-toi d'or et d'argent. » Et le jabot s'emplit d'or et d'argent. Puis le petit coq vola tout droit chez lui, se posa par terre et marmotta. « Petit jabot brillant, crache l'or et l'argent, crache l'or et l'argent. » Et devant sa maîtresse éblouie, le tas d'or monta, monta.
La brave femme en eut jusqu'aux genoux. Elle acheta une grande ferme, la plus grande du village, et s'y installa avec son petit coq. Elle eut des poules, des vaches et des cochons. Et qui sait, peut-être vivent-ils encore dans la même maison.